Иртнӗ эрне пуҫламӑшӗнчен тӗп хулана кӗртес умӗн кашни йывӑр тиевлӗ автомашинӑна виҫев пункчӗсенче тӗрӗслеме пуҫларӗҫ. Пӗр эрнере 600 яхӑн техникӑна тараса урлӑ кӑларнӑ. Ытлашши тиесе тултарнисене палӑртман. Йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем асфальта ҫӗмӗрме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула администрацийӗнче ку ӗҫе ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса тумаллине палӑртрӗҫ. Паянхи ларура ытти ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 1-мӗшӗччен шкулта вӗренекенсен каникул пырать. Ҫак вӑхӑт ачасемшӗн усӑллӑ та интереслӗ пултӑр тесе вӗсем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Ун ҫинчен тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров каласа пачӗ. Шупашкарти 24-мӗш шкул ҫумӗнче лагерьсем йӗркеленӗ. Вӗсене пин ытла ача ҫӳреме кӑмӑл тунӑ. «Кванториум» технопаркра пуласлӑхри хула смена йӗркеленӗ. «Чӗрӗ уроксем» проект та вӑй илсе пырать. Ачасем ҫавӑн пекех музейсемпе театрсене, бассейнсене тата спортзалсене ҫӳрӗҫ. Музыкӑпа ӳнер шкулӗсенче, культура центрӗсенче мастер-классем ирттерме палӑртса хунӑ. Кӑҫал шкултан вӗренсе тухакансен вара канса ларма вӑхӑт ҫук. Вӗсем тӑрӑшсах экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫавна май аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑслӑлӑх класӗсем йӗркеленӗ. Малалла вӗренме кайма палӑртнӑ ҫуртсенче мӗнле экзаменсем памаллине ыйтса пӗлме, ҫав предметсене юлса вӗренме кунта ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Хула администрацийӗнче ҫак мероприятисене пӗтӗмӗшле 50 пине яхӑн ача хутшӑннӑ тесе палӑртрӗҫ. Шупашкар ертӳлӗхӗ сӳтсе явнӑ тата тепӗр ыйту. Пепке ҫуралнине ӗнентерекен хут тумалла-и, ача пахчине черете тӑмалла-и е паспортпа водитель правине тутарттармалла. Ҫак тата ытти пулӑшусене нумай функциллӗ центрта илме пулать. Ҫитес ҫулта центр хӑйӗн ӗҫне улшӑнусем кӗртет. Темиҫе ӗҫпе килтӗр пулсан ҫӗнӗ ҫултан кашни валли уйрӑм заявлени ҫырмалла пулмӗ. Пӗр заявлени ҫинче темиҫе пулӑшу кирлине палӑртмалла. Ҫапла вара ҫынсен патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвне паракан нумай функциллӗ центрсене темиҫе хутчен чупма тивмӗ. Пӗрре килсех пӗтӗм ӗҫсене туса кайма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.